Дибахъиги гьаб хӀижама абулеб жо, гьеб нилъер аварагасул суннаталдаса буго. Цинги гьениб хӀижама бокьараб мехалъ бахъизе бегьулищила, бокьараб возрасталъул чиясе бегьулищила, кинал унтабазе бугеб абун суал бачӀун буго. Гьаб цинги нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалде унеб мехалда, щибаб зобалазул малаикзабаца абулеб букӀун абун буго нилъер аварагасда: «Мур умматака бил хӀижама», дуца дур умматалда хӀижама гьабизе гьабейин, амру гьабейин абун, аварагас жинцагоги гьабун буго, цогидаздаги малъун буго гьабулеб къагӀида, цебесеб аварагзабазулги суннат бугилан абун буго. Цинги гьелъие бихьизабураб хасал хаслаби руго, бегьулел-бегьуларел унтабиги руго, гьелъие специалисталги къваригӀуна, рацӀцӀа-ракъалъиги къваригӀуна, стерильностьги къваригӀуна, возрасталъулги буго ограничение, 70 соналдаса тӀадехунги бегьуларо, 12 соналдаса гъоркьехунги бегьуларо, хасал рихьизарурал къоялги руго. Гьелъие нижеца цинги гьаб хӀижама, гьаб тӀадкъан АхӀмад-хӀажияс, муфтияс уже тӀадкъан Дагъистаналда, Дагъистан бахун къватӀибехунги, гӀезегӀан бакӀалда, регионазда гьебги аварагасул суннат тӀибитӀун малъун, специалистаца гьеб гьабулебги буго, тохтурзабаца. Гьанже медакадемиялда чанго лекцияги цӀалана, гъураса къватӀир рахъулел выпускниказулги чанго группаялда гьеб малъулеб буго. Гьеб специалистаца гьабунани лъикӀаб букӀуна гьеб хӀалтӀи, цогидабго тохтурлъиялъул жо гӀадин, гьедин гьабунани гьеб кутакалда пайда бугеб жо буго, цӀакъ гӀемерал унтабазе данде дарулъиги бихьизабун буго. Нилъер аварагас абун бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дир умматалъе дару гьоцӀо хӀалтӀизабиялъулъги, хӀижама гьабиялъулъги, бухӀизабиялдалъунги бугила, амма бухӀизаби дие бокьуларин абун. БухӀизаби абураб, прижигание абураб жо, цӀакъ гъурес къотӀараб заманалда ругъун къотӀуларев, гъодинаб случаялда гьабулеб букӀун буго, гъоб жо аварагас гьукъараб тохтурлъи бугоха гъоб прижигание, хӀатта Китаялъул гьедин чагӀацани гьез гӀемер хӀалтӀизабула гьеб, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.